Saya baru menikah Pak Ustadz dan ternyata tidur malamnya suami saya itu mendengkur keras sekali ngoroknya itu loh. Berdosakah saya jika mengusulkan dia untuk tidur di atas ranjang dan saya di bawahnya? Ya boleh-boleh saja, itu tinggal gimana mereka berdua. Bicara aja sama suaminya, jangan ke saya kan bukan suaminya. Jadi bisa dibicarakan lah dengan suaminya. Coba datang ke dokter, barangkali bisa diobati ya. Cara untuk memperkecil tingkat dengkurnya itu yang sangat keras banget. Atau mungkin jangan terlalu lelah banget yang sehingga bisa mendengkur keras. Atau kalau sudah ke dokter sudah ini coba macam-macam cara, ya nggak apa-apa saya rasa ya. Kan cuman di kamar yang sama, cuman yang satu di atas, satu di bawah, nggak masalah ya.